Vamos a trabajar esta función. En este caso vamos a considerar la función f grande, diferenciable y con todas las características que requiera. Esa función está evaluada en x menos z, y menos z, y esa función es igual a 0. Vamos a suponer que z es función de x y y. O sea, z es la función implícita, ¿no? Y vamos a calcular la derivada de z con respecto a x y de z con respecto a y. O sea, la derivada de la función implícita. Entonces lo que hacemos es esto. Entonces yo tengo mi función, como z depende de x y y, esta primera componente depende de x y y. Esa la vamos a llamar simplemente a de x y. La segunda componente, y menos z, como z depende de x y y, porque z es la función implícita, esa la vamos a llamar b de x y. Es decir, x menos z de x y es a de x y menos z de x y es b de x y. Entonces, esta la podemos derivar con respecto a x. Vamos a aplicar la regla de la cadena y vamos a decir que esto es df de a, aplicando la regla de la cadena, por dA de x más df de b por db de x. Y naturalmente la derivada de 0 es 0. Y ahora lo que hacemos es reemplazamos. ¿Qué es df de a? Df de a simplemente es de 1f. Y esta f está evaluada en x menos z, y menos z. Por dA de x. ¿Cuánto vale dA de x? Derivada con respecto a x es 1 menos, porque la derivada con respecto a x de x es 1, menos la derivada con respecto a x de z, que es de z de x, porque z depende de x y y z es la implícita. Más df de b. Df de b simplemente es de 2f, la derivada de f con respecto a la segunda, que es b, evaluada en las mismas variables x menos z, y menos z, y la multiplicamos por db de x. ¿Cuánto vale db de x? Derivar esto con respecto a x sería 0 por y menos z de x. Menos z de x. Y esto sería igual a 0. Y entonces hacemos las operaciones algebraicas. Esto es d1f menos d1f por dz de x menos d2f por dz de x igual a 0. Y entonces sacamos factor común de z de x. Aquí me queda d1f, o mejor, igual, transportémoslo al otro lado. Sería d1f, sacamos factor común de z de x, más d2f, y como saqué factor común, que quede claro, igual al otro lado, por dz de x. Entonces lo que hice ahí, que quede muy claro, transporté a la derecha y transporté a la derecha y saqué factor común de z de x. Y de aquí puedo sacar dz de x. Dz de x simplemente va a ser d1f sobre d1f más d2f. Y este sería mi derivada con respecto a x de la función implícita. Ahora, si vamos a derivar con respecto a y, o sea, vamos a calcular dz de y, ¿cómo haríamos? Entonces lo mismo, reemplazamos en esta ecuación, en lugar de tener dA de x, vamos a derivar con respecto a y escribiríamos aquí simplemente la derivada con respecto a y aquí la derivada con respecto a y todo sería prácticamente igual. Entonces el siguiente paso sería ¿cuál? El siguiente paso sería df de a, que simplemente es d1f, por dA de y. Vamos a derivar a con respecto a y. Entonces la derivada de esta función con respecto a y, z depende de x y y, x no, entonces sería 0 menos dz de y, porque estoy derivando con respecto a y, más df de b, que es d2f
por dB de y. Derivamos esta con respecto a y. Entonces la derivada de y con respecto a y es 1 y la derivada de z con respecto a y, como z depende de x y y porque es la función implícita, simplemente va a ser de z de y naturalmente aquí 0. Entonces vamos a hacer las operaciones algebraicas. Esto es menos d1f por dz de y más d2f por 1 menos d2f por dz de y. Y esto va a ser igual a 0. Dejamos d2f solito a este lado de la desigualdad, d2f solito, y el resto lo transportamos a la derecha. Entonces esto es menos, allá queda más d1f y sacamos factor común de z de y, menos, allá queda más d2f por dz de y. Y ahora sí despejamos dz de y. Entonces dz de y simplemente va a ser simplemente d2f sobre d1f más d2f. Y así hemos calculado la derivada de la función implícita sin ni siquiera conocer la función implícita. Para que ustedes tengan una idea de la f es una función diferenciable de dos variables. Podría ser, por ejemplo, f de xy igual a x más y. Reemplazamos x por x menos z y reemplazamos y por y menos z y quedaría una función de este tipo. Bueno, pero lo que me interesa aquí es mostrarle que uno puede hallar la derivada de la función implícita de algo así tan complejo. Hasta la próxima y muchas gracias.